Usually kuya usukuthukile ma kuthiwa uzoshumela econference, but namhlanje i-worship ingenze ngakhohlwa yonke leyo nto. Amen. I'm ready kuma phambi kwabazalwane. What a heartwarming worship. Siyambonga uNkulunkulu. KwabaseKorinte bokuqala chapter 14 verse number 33. Sizovula nje ivesi elilodwa ebese mase sisuke kulona soya konke la sifisa ukuya khona. Verse number 33. Ngokuba uNkulunkulu kasiye wesiyaluyalu kepha ngokuthula, njengoba kunjalo emabandleni onke abangcwele. uNkulunkulu akasiye owesiyaluyalu kepha uNkulunkulu ungokuthula, njengalokho kunjalo emabandleni onke abangcwele. I-order kwi-worship ithathwa njengokugcinezela umoya. Uma kukhulunywa nge-order ukuthi abazana ba-worship uNkulunkulu in order, uzwa abantu abathize bekhuluma amazwi afana nokuthi endaweni enjengakuthi enjengane RCM umoya uyagcinezelwa ngoba ku-emphasizwa ini i-order. But umpostoli Paul into asifundisa yona la ukuthi bazalwane uNkulunkulu kasiye uNkulunkulu wani wesiyaluyalu. God is not a God of confusion, but he is God of order. uNkulunkulu we-order. And uthi mayiqeda ukuthi uNkulunkulu we-order, athi njengalokhu kunjalo emabandleni onke abangcwele. I-order kuyona i-command yamabandla reformed, i-command yawonke amabandla abangcwele. Ukuthi uNkulunkulu udinga i-order, uNkulunkulu udinga ukuworshipwa nge-order. Verse number 37. Uzubuke ukuthi uthini umpostoli Paul. Ngoba makhulunywa nge-order wonke umuntu uthi kucima umoya, wonke umuntu uthi umoya uyasuppresswa kuleli bandla. Verse number 37. Uma umuntu ethi ngumprofeti noma ethi ngomoya, makaqonde ukuthi lokho enginilobela kona kungumyalo wenkosi. Meaning lento akekho umprofeti ongayi-overrule. Ayikho i-level of spirituality ekwazi ukudestroy order ebandleni. Ibandla likaNkulunkulu lifanelwe i-order. Asithandazeni. Siyabonga Baba oyingcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngezwi lakho. Libukhali ledlula inkemba zonke eyisika nhlangothi zombili. Sifundise ngalo namhlanje ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Uma sifike ekukholweni khona into eyodwa besiyazi ukuthi awusindiswanga uma ungakwazi ukukhuluma ngezilimi. One day khona umfowethu wayeza kimi wangitshela wathi uma ungakwazi ukukhuluma ngezilimi uzoba nenkinga ngoba izilimi ziyilanguage yasezulwini, uzokhuluma uthini ezulwini. Because bekwazi ukuthi wonke umuntu osindisiwe kufanele aziwe ngokuthi ukhuluma ngani ngezilimi. Besazi ukuthi izilimi ziyi-affirmation noma zisiqiniseko sokuthi uyakholwa. Ngaphandle kokukhuluma ngezilimi i-saving faith ayikho. Wonke umuntu wayifuna le gift. Sasihambela intaba, sibuye entabeni, sikhuluma into esingayiqondi nathi sithi izona zilimi lezo. And le gift emabandleni amaningi charismatic, i-exalted noma iphakanyiswe ngaphezulu kwawo wonke gift abantu abangenandaba nokuyitrace ezwini likaNkulunkulu. Abanandaba nokuthi izwi likaNkulunkulu lifundisani ngale gift. But wonke umuntu ufuna ukuyiredefine ngokuthanda kwakhe egameni lokholwa umoya. Le gift kwamanye amabandla eyawo wonke umuntu. You find esikhathini mase kuzoya ezwini likaNkulunkulu kuthiwe sonke ake sikhulekeni ngezilimi. Wonke umuntu in a church is expected ukuthi ngaleso sikhathi enzenjani akhuleke ngezilimi. And uma ungakwazi ukukhuleka ngezilimi ucarnal. Uma ungakwazi ukukhuleka ngezilimi usenyameni. It's because awumazi uNkulunkulu, uma ongcwele akekho kuwe. Ikhulile ke indaba yezilimi, kwafika la khona abantu bekhipha ngisho amadimoni ngezilimi. Abantu bacula ngezilimi. Izingane ezincane waqala wabona amavidiyo ezingane ezincane zipractice ukukhuluma ngezilimi, zipractice ukuthi kuyini ukukhuluma ngezilimi, zifundisa ilanguage engazi exist emhlabeni. Maningi amabandla ahlukayo ngalesifundiso sokuthi yini izilimi. Umuntu nomuntu ufuna ukuthi unendlela yakhe aredefine ngayo izilimi. Number one, we have abantu okuthiwa bama-Pentecostal churches. Ama-Pentecostal churches ayakholelwa ukuthi izilimi zikhona, but banendlela ethize abafisa izilimi zimonithwe ngayo makukhulunywa ngazo. But every time kusukuma umuntu ethi ukhuluma ngezilimi kuma-Pentecostal churches, akakhulumi ngezilimi ey'fundiswa iBhayibheli. And on the other side, you have abantu ababizwa full-blown charismatics. You have ama-charismatics who would do everything, who would even greet one another in tongues. Because this gift iphenduka i-joke. Bameyisile abantu uMoya oyiNgcwele ngale gift. And laba abanye bama-Pentecostals, they seem to be reserved. Noma belibona ukuthi zikhona lezi zinto, but ba-conservative. Abazikhulumi openly as abanye bama-charismatics, more especially ematendeni, uzobafica benza ngayo. Uma ungavakashela noma eliphi itende, uzofica imockery yale gift. It is mocked. uNkulunkulu uyamockwa. uNkulunkulu wenziwa isilima ngendlela abapractice ngayo le gift. And this is a brilliant gift. This is a gift ongafanele bazane engabe sikhuluma kabi ngayo. And uma ngingasuka la uzitshela ukuthi bengila ukuzocritique igift yama-tongues, awungizwanga kahle. This is a wonderful gift uNkulunkulu ayinikezile ebandleni. But this gift is into worse uNkulunkulu akayi-introduce ebandleni ngenxa yabantu abathi bane-gift bengenayo. You know, ngisho umuntu ethuka, bathuka ngeyilimi. It's a sign yokuba spiritual. Spiritual menjalo. Pentecostals. Kuma Pentecostals le gift nayo indlela edisrespectwa ngayo. Bakholelwa into ebizwa nge-second blessing. Ukuthi umuntu uyakholwa angabhabhadiswa ngoMoya oNgcwele mhla ekholwa. Kodwa kube nelanga la khona umfundisi ezothi ngizodedela umbhabhadiso kaMoya oNgcwele. You know, uma ukuthi uMoya oNgcwele wehliswa umfundisi, kanithungela igqoke ezimhlophe namapostoli. Uthi Paul, 1 Corinthians chapter 12 verse number 13, ngamoya munye sabhabhadiselwa emzimbeni munye. Meaning the day esaba khona ama-members omzimba kaJesu Kristu, we were spiritually baptized. Angikwenzela isibonelo, Apostolic Faith Mission, na i-confession of faith yakhona. Apostolic Faith Mission. We believe in the baptism of the Holy Spirit with the initial evidence of speaking in tongues. There, Bali Confession of Faith, we publish on YouTube, we publish on the internet, saying this. We believe in the baptism of the Holy Spirit with the initial evidence of speaking in tongues as promised to all believers. Where? Where? This is error from AFM. Not nowhere in scripture la kufundiswa khona ukuthi umuntu mayebaptizwa ngoMoya oNgcwele lo muntu uzokhuluma ngezilimi. Nowhere. Nowhere. And ibuka le statement as promised to all believers, underline all. Bese uzwa leli verse 1 Corinthians 12 verse 28. uNkulunkulu umisile abathize ebandleni ukuthi bakhulume ngezilimi. Paul says some, Apostolic Faith Mission says all. This is where I say most churches mock uNkulunkulu ngale gift. They really do. Ayikho gift okwathiwa yawo wonke umuntu ebandleni. Ama gifts are for select individuals. As all other gifts, uthi Paul, bonke bangabapostoli yini? Bonke bangabaprofeti yini? Bonke bakhuluma ngezilimi yini? 1 Corinthians 12 verse number 30. Bonke baneziphiwo zomusa zokuphulukisa na? Bonke bakhuluma ngezilimi na? Bonke bayahumusha na? These are rhetorical questions. These are questions with an answer no. You know, mangazi ukuthi bekufanele unginike into ethize bese ngithi wanginika ke. That's the kind of question uPaul ayibuzile la. The answer is automatically no. Akusonke umuntu. And you ask yourself, where did AFM take this statement? It is because they neglect izwi likaNkulunkulu makuzwa kuma gifts. Wonke umuntu ufuna ukuchaza ama gift ngendlela abona ukuthi yena right ngayo, ngendlela yebandla lakhe, ngomthetho webandla ukuthi masenza ukuthi ebandleni sizokwenza. But people seem to close their eyes. Ezwini likaNkulunkulu makuziwa kuma gift. They want ama gift ukuthi abe into yabo. Ungathi eza ngabo. Because bamziba lo wanikezayo. Wonke lo wanikezayo bamziba. This is a very good gift, and into esidefendayo is the misuse of this gift. We're not saying this is a bad gift. We're saying i-misuse yale gift iyona elidele kwi-mockery esiyibonayo kuma-Pentecostals and charismatic churches. Namhlanje ngifuna sikhulume under three headings. Sibuka le topic ngama-tongues. Number one, I want us to look at the nature of the gift of tongues. Number two, the need of this gift of tongues. Number three, necessity of this gift of tongues. Yini nature? Sikhuluma ngemvelo ukuthi why uNkulunkulu kwasekuqaleni anikeza le gift, or le gift yini kakade? Because that is one big question ongafika udismantlishe ibandla lonke uma ungabuza ukuthi what are tongues? Iyake use. What are tongues? Akusile italent le, igift eqhamuka kuNkulunkulu. This is a gift from God. It's not a talent. Akekho umuntu okufana trainwe ukuthi kukhulunywa kanjani ngama tongues. Akekho umuntu okufana ipractice. This is a gift. This is a gift. Iqhamuka eNkosini. 1 Corinthians 12 verse number 11. Kepha konke lokho kusetshenzwa nguyena lo moya munye. Ebabela ilo nalo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe. Meaning ama gift lawa awapracticewa, ama gift lawa awakhula, ama gift lawa uNkulunkulu awenza njani? Awanikeza ngokuthanda kwakhe uMoya oNgcwele. These are gifts uMoya oNgcwele awadistributor ebandleni njengalokhu yena ethanda. Not njengalokhu thina sifisa, kodwa njengoba yena njani ethanda. And into ofanele siyinothise ngale gift ukuthi le gift igift ebizwa ngokuthi it's a sign gift. I-sign gift igama elisetshenziswayo igama elithi these are Simeon gift, meaning ama gift lawa ama signs noma ama gift aletha ukuthi anikeze authority kuma preachers athize. This is not just a gift ekade inikezwa abantu to play around with. This is not a gift of self-edification. Ayikho igift yokuthi umuntu azakhe yena. Uthi uPaul zonke iziphiwo zakhele ukwenziwa kanjani? Ukwakhiwa kwebandla. Ukwakhiwa kwebandla. I want us to look at ukuthi iNew Testament ichaza ukuthi yini ama tongues. Ithi yini izilimi. Zenzo chapter number 2 verse number 4. Base begcwala bonke uMoya oNgcwele. Baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokhu uMoya wabapha ukuphimisela. Notice this. Akuyona experience efundwayo, awuyikopeli lento uzwa abantu beyisho nawe bese uyayisho, but bakhuluma njengalokhu uMoya bapha ukuphimisela. It was the spirit esanika i-utterance, meaning ukuphimisela kuqhamuka kuMoya. But I want us to look at some things kuleli verse. Number one, abafundi babekade belindile uMoya oNgcwele. Behleli belinde ukufika kukaMoya oNgcwele. And uma ifika uMoya oNgcwele kuthiwa baqala ukukhuluma ngezinye izilimi. Igama elisetshenziswe lapha lesiGreek elithi ezinye izilimi, igama elithi dialect, eli-equivalent egameni elithi glossa. Leli gama elithi dialect or glossa lisho another language, right? Igama kwisiGreek elithi glossa lisho another language. Meaning baqala labantu kwenze njani? Ukukhuluma ngezinye izilimi. Abaqalanga ukukhuluma igibberish, abaqalanga ukukhuluma into engazwakali, but they spoke in another languages abangawafundanga. This looks like makuthiwa besihleli sonke la silinde uMoya oNgcwele. Some people baqala bakhuluma ngesiChina, abanye bakhuluma ngesiFrench. They are speaking in unlearned languages. In unlearned languages. Leli gama lisho lutho ngaphandle kokuthi these are languages, literal languages, human languages. Labantu bakhuluma izilimi like isiZulu siwulimi, isiNgisi siwulimi. These people spoke in another languages. That's what it means. This is the first account ye gift of tongues kwi New Testament. Ila khona siqala ukubona ukuthi kukhona into ekuthiwa i-gift yama tongues kwi New Testament. And ngo verse 4 ka chapter number 2 yiphi summary yethu? Yini gift yama tongues? Ila khona uNkulunkulu epha umuntu isiphiwo sokuthi akhulume ulimi angakaze alifunde. Yini gift yama tongues? uNkulunkulu epha umuntu isiphiwo sokuthi akhulume yini ulimi angazange aze njani? Azange azalifunde. That is the gift of tongues. They were not speaking gibberish. Babengakhulumi into engazwakali, babengakhulumi into enyanyisayo necasulayo njengalawo ama-tongues anamhlanje. But babekhuluma ama-languages abanye abantu. And I want us to prove that. Let's go to verse 6. Kwathi kuzwakele lo mdumo, uquqaba lwabuthana, lwaphithiza, ngokuba ilona lo wabezwa bekhuluma ngolimi lwakubo. Meaning kukhona uquqaba oluningi olwalibuka laba bantu abalapha abalinde uMoya oNgcwele. And the moment beqala ukukhuluma, babuthana le group yabantu, base bezwa laba abakhulumayo bekhuluma ngezilimi, bebezwa bekhuluma ngolimi lwanjani? Lwakubo. Meaning tongues according to Acts 2 izilimi ezingazwakala zizwe abanye abantu ngoba ziwulimi lwabanye abantu vele. So lwabuthana uquqaba lwabeza bakhuluma ngolimi lwakubo. Verse 7. Bethuka bamangala bathi, bheka bonke laba abakhulumayo abasiba baseGalile na? Yini pho ukuba sonke ngabanye sizwe ngolimi lwakithi esazalwa nalo na? This is what the gift of tongue meant kubapostoli. Ukuthi umuntu ukhuluma ilanguage angazange ayifunde. These people are saying all these guys are from Galilee. Bonke labantu abakhuluma lapha abaseGalile. But the problem ukuthi labantu abakhuluma abaseGalile thina sibezwa bekhuluma ngani? Ngolimi lwakithi esazalwa nalo. That is the New Testament gift of tongues according to this text. According to leli verse esilifunda la, kusho lokho bazalwane, kusho lokho igift yezilimi. Asibukeni verse number 9. Amaphathe, amamede, ama-Elamithi nabanye baseMesopotamiya naseJudiya naseKappadosia nasePontu naseAsiya naseFrigiya nasePamfiliya naseGibhithe nasezweni laseLibya naseKurene nezihambi zaseRoma nabaJuda namaproselithi abaseKriti nabase-Arabiya siyabezwa bekhuluma ngezilimi zakithi ngemisebenzi emikhulu kaNkulunkulu. These are people from all over the world. Baqhamuka even from Africa. We hear two African countries named here, Libya and Egypt. People from all over the world are listening labantu abakhulumayo bezwani ngabo? They are speaking ngolimi esazwala ngalo. How is this even possible? Kuthiwa bamangala bebezwa bekhuluma ngemisebenzi emikhulu kaNkulunkulu. Bamangala basambatheka bathi omunye komunye, kuthini lokhu na? Because this was an amazement. This gift mayikhulunywa ibingafani nale gift abantu abayibiza namhlanje bathi i-gift yama-tongues. Abantu makukhulunywa ngalolu limi, maku-exercise le gift, people were amazed. People were glorifying God. Why? Because they are seeing abantu bekhuluma ulimi abangakaze balifunde begcwaliswe ngoMoya oNgcwele. Begcwaliswe ngoMoya oNgcwele. This is what the Bible here teaches us ukuthi iyini gift of tongues. Why uNkulunkulu enze lento? Why uNkulunkulu athatha abantu baseGalile? Ebese athatha abantu baseGalile abenze bakhuluma izilimi zamazwe omhlaba wonke. Why uNkulunkulu enza leyo nto? Number one, this was an indication ukuthi ivangeli alisile lamaJuda kuphela, but it going out to the whole world. Wonke umuntu uma abafundi kanye nabanye aba-150 ababenabo uma beqala bekhuluma ngalezi zilimi, bayaqala babezwa manje ukuthi why isimeze khuluma ngolimi even lwama-Gentiles, even amanye ama-Jews, why sibeze ngalo limi? Ngoba uNkulunkulu indicate ukuthi i-gospel ayiseyona yamaJuda kuphela, but isiye emhlabeni wonke. That is the first significant. Yilokho kubaluleka kokuqala ukuthi why kukhulunywa ngezilimi. Thank you, sir. And I want to tell you why lento ikhombisa ukuthi uNkulunkulu uzospread igospel, ayispread ezweni lonke. But into ebalulekile uNkulunkulu abeyicommunicator ngokukhulunywa kwezilimi i-judgment to the unbelieving Israel. uNkulunkulu bejudge uIsrael ngokureject uMesiya. uNkulunkulu berejecta ukuthi uIsrael awumamkelanga uJesu njengoMesiya wawo, and uNkulunkulu esekhipha igospel esethi whosoever may come. It's extended. That's why uNkulunkulu provide abantu with this gift of tongues. That's why ku verse number 13. Kepha abanye bebhuqa bathi bagcwele iwayini elinamandla. Yaweza amaJuda. When all other people are glorifying uNkulunkulu, bebuka this gift, athina amaJuda? Badakwe iwayini elinamandla lapha. Why? This is a judgment. uNkulunkulu was pronouncing a judgment upon the unbelieving Israel. And this is our first encounter negift yama-tongues. Yila khona kwi-New Testament siqala ukubona khona igift yama-tongues, nokuthi igift yama-tongues iyini, nokuthi yenzani. But this is not the only place sibona kukhulunywa ngegift yama-tongues. Chapter number 10, Izenzo. We'll read from verse number 44 to verse number 47. Kwathi uPetro esakhuluma lawo mazwi, uMoya oNgcwele wehlela phezu kwabo bonke ababelizwa izwi, abokusoka abakholwayo ababefikile noPetro bamangala kakhulu ngokuba isipho sikaMoya oNgcwele sitheliwe phezu kwabo, ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi betusa uNkulunkulu. Khona uPetro waphendula wathi, ukhona yini ongala namanzi ukuba bangabhabhadiswa laba abamukela uMoya oNgcwele njengathi na? Now uPeter la wayesemzini kaCornelius, and uma efika la abantu abaphendukile akusiwo amaJuda this time, but abantu abaphendukile ama-Gentiles. And uma kuphenduka ama-Gentiles, uPeter ubeka lamazwi ukuthi lesikhathi uPeter eqeda ukubashumayeza bamukela izwi likaNkulunkulu, kwehla uMoya oNgcwele. Uma eqeda kwehla uMoya oNgcwele, they spoke in tongues. Anjani lama tongues? Ngabe lama tongues akhulunywa ama-Gentiles yilawo esiwezwa kwi-charismatic movement yini? Yilawo esiwezwa kwi-charismatic movement yini? Kunezwi lapha elibaluleke kakhulu elikhulunywa uPeter. Kunezwi lapha elibalulekile kakhulu elikhulunywa uPeter. Ku verse number 47. The last part. Uthi laba abamukela uMoya oNgcwele njengathi. There is no difference endleleni amaJuda amukele ngayo uMoya oNgcwele nendlela ama-Gentiles amukele ngayo uMoya oNgcwele. Therefore asinayo reason yokuthi ama-tongues akhulunywe ku-Acts 2 are different from ama-tongues akhulunywe ku-Acts 10. Because uthi Peter, they received the Holy Spirit the very same way we received him. Meaning in Acts 10, we still have this gift of tongues, which uNkulunkulu enikeza abantu i-ability to speak an unlearned language. You know, bazalwane, ibuhlungu lento because we were speaking these things. And I want to tell you ukuthi what's on the pile of this hypocrisy. Ukuzenzisa yikona okugcwele kakhulu kubantu abakhuluma lento. Ukukopela nokufuna i-approval yabantu ukuthi since everyone lento eyikhuluma, let me join them, is the major cause yokuthi sibe negibberish ebandleni ebizwa ngegift yama-tongues. It is the major cause. People want acceptance. Wonke umuntu uyayikhuluma lento. I might as well just join and hear ukuthi umfundisi uthini, and I'll just follow the pattern. And lonke ibandla linendlela yalo. Lonke ibandla linendlela yalo elikhuluma ngayo ilimi, and it's fashioned by irregular preacher ukuthi lo manjalo epulpit uthini. So wonke umuntu ulalela lento eshiwoyo and they try to imitate lento eshiwoyo. You find out ukuthi ibandla lonke likhuluma lonke in tongues afanayo futhi afana nawe preacher yalo. Go and listen to God's Arm. Bonke basho lento eshiwo Sithole. African Gospel, Deeper Zayla, wonke umuntu. They all follow that one pattern. Kunento okwazi uku-identify ukuthi le yala, le yala, le yala, le yala. Everywhere. Everywhere. But uthini la uPeter? Uthi bamamukele uMoya oNgcwele njengalokhu nathi samamukela. Meaning, i-gift of tongues eyehlela ama-Gentiles is the very same gift of tongues eyehlele bani? AmaJuda. There's no difference. Kwi-New Testament address ama-tongues. Acts 2, Acts 10. And we have the last one, Acts 19. Izenzo chapter 19. Verse number 1 through to 7. 19, verse 1 to 7. Kwathi uApollo eseKorinte, uPaul wafika eEfesu. Esedabulile amazwe angasenhla. Wafumana abafundi abathize. Wathi, "Namamkela yini uMoya oNgcwele mhla nikholwayo na?" Bathi kuye, "Qhabo, asizwanga nokuzwa ukuba kukhona uMoya oNgcwele." Wathi, "Pho nabhabhadiselwa kukuphi na?" Base bethi, "Kukho ukubhabhadisa kaJohane." UPaul wayesethi, uJohane wabhabhadisa umbhabhadiso wokuphenduka, ethi abantu mabakholwe nguyena obeza kuza emva kwakhe, kungukuthi uJesu. Bathi kuzwa lokho babhabhadiswa egameni leNkosi. Kwathi uPaul esebekile izandla phezu kwabo, uMoya oNgcwele wehla phezu kwabo, base bekhuluma ngezilimi, baprofetha. This is the third account in the book of Acts sihlangana nama tongues. One thing engifisa sinotice, number 1, era yama Pentecostal churches, ye second blessing, ngoba i second blessing ilandwa la. Ukuthi kutholakala abantu abamakholwa kodwa bethi abakazi bamukela uMoya oNgcwele. And ngalokho bona they imply ukuthi kukhona ukwenzeka ukuthi umuntu abe umzalwane kodwa angabi naye uMoya oNgcwele. Alinde for a specific period of time la khona ezo receive khona uMoya oNgcwele from someone. Number 1, I want us to note ukuthi isoteriology noma isifundiso sensindiso asivumelani nokuthi labantu akhuluma nawo uPaul laba amakholwa. Why? Laba bantu bathi abazange ngisho ukuzwa ngoMoya oNgcwele. Laba bantu bathi abamzwanga uJesu, bagcine ngoJohane. Ha, ikhona insindiso ngomoya? Ukhona umuntu osindiswe ngamazi uJesu? How are these believers? They are not believers. These are people ababizwa ngama God-fearers. These are people akade belandela uJohane umbhabhadisi, but these are not truly believers. Because you get to, if you say these are believers, then we ask you, ukhona umuntu ongakholwa engazanga ngoJesu? Ukhona umuntu ongakholwa athi akamazi uMoya oNgcwele? uPaul ngabe uyayiphikisa yini? Asibukeni kwabaseKorinte bokuqala chapter 12 verse number 13. Ngokuba ngamoya munye thina sonke sabhabhadiswa sibe mzimba munye. Asimeni lapha. Ngokuba ngamoya munye thina sonke sabhabhadiswa sibe mzimba munye. Meaning into esenza sibe yiphathi yomzimba kaJesu Kristu. Umuntu uba yiphathi yomzimba kaJesu Kristu mhla ekholwa, ngithi. But into esenza sibe yiphathi yomzimba kaJesu Kristu yini? I-spiritual baptism. uMoya oNgcwele osibhabhadisayo asenza iphathi yomzimba kaJesu Kristu. Meaning ayikho insindiso ngaphandle kokuthi umuntu angene uMoya oNgcwele. Ayikho insindiso ngaphandle kokuthi umuntu azane noNkulunkulu, azane noJesu Kristu. Number 2, akekho umuntu ongathi wazana noNkulunkulu uMoya oNgcwele ungekho kuyena. I think Paul is more clear in Romans chapter 8. Romans chapter 8 verse number 9. Kepha nina anisenyameni, kepha nikuye uMoya. Uma uMoya kaNkulunkulu ehlala kini, zwana lana. Kepha uma umuntu engenayo uMoya kaKristu, akasiyo wakhe. Meaning ayikho ibeliever ethi yona ingakaKristu ingenawo uMoya kaKristu. Akekho umuntu othi umzalwane uMoya oNgcwele engamamkelile. This is clear. I cannot even explain better into Paul ayisho la uma ethi uPaul, kepha uma umuntu engenayo uMoya kaKristu, akasiyo wakhe. You are not a believer if you are not baptized. You are only a believer after being baptized by the Holy Spirit. Meaning akufundisi second blessing la. Akusiyindawo la ungathola khona ukuthi khona umuntu okwazi ukuthi akholwe, mase ekholiwe futhi aphinde abuye azothatha uMoya oNgcwele later on. But something kufanele sinotice ukuthi uLuke umbhali wencwadi yezenzo ukhulume ngama tongues ku chapter 2. Wathi ama tongues abe la khona umuntu efundisa ukukhuluma ulimi angakwazi, angazange alifunde. Ku chapter number 19 wathi the very same gift exercise ku chapter number 19 is the same gift at chapter 2. If there was a difference kule ku chapter 19, Luke should have said ukuthi bewukhona umehluko kwi-gift aseyichaze 2 times ukuthi iyafana. But if there is something significant and different from a gift Acts 19 from a gift Acts 10 and Acts 2, uLuke bezositshela. Therefore we assume it's the same gift. It is the same gift. Otherwise, we have no biblical record to say it's not. It's the same gift. That's why mawufunda lapha ku chapter 19 ku verse number 2b kuya ku verse number 5, zwana uPaul echaza igospel. Uthi namamkela yini uMoya oNgcwele mhla nikholwayo? Bathi qhabo, asizwanga nokuzwa ukuba kukhona uMoya oNgcwele. Wathi pho nabhabhathiselwa kubani? Base bathi kukubhabhathiswa kukaJohane. UPaul wayesethi uJohane wabhabhatisa umbhabhatiso wokuphenduka, ethi mabakholwe nguyena obeza kuza emva kwakhe onguJesu. Meaning uJohane ubengapoint abantu ukuthi bakholwe kuye, kodwa ubepoint abantu ukuthi bakholwe uJesu Kristu. Meaning if you have not yet believed in Christ, you are not saved. Bathi kuzwa lokho babhabhatiswa egameni lenkosi. Why bebhabhatiswa egameni lenkosi? Because they believed. They believed. This is when they believed, they were baptized. They also show ngokuthi bamukele isiphiwo sikaMoya oNgcwele. I want to say this before ngidlule kulama points. Why iFaith Mission ine statement esithi wonke umuntu kufanele amukele izilimi uma ibhabhadiswa? It's because of this. Do you see it? Ku-Acts 2 bamukela uMoya oNgcwele bakhuluma ngezilimi. Acts 10 bathole uMoya oNgcwele bakhuluma ngezilimi. Acts 19 bathole uMoya oNgcwele bakwenza njani? Bakhuluma ngezilimi, right? But these are special cases, number one. These are special cases. Why? Because uNkulunkulu uMoya oNgcwele ubeqala ehlela kumaJuda ku chapter number 2. Uma udlula ku chapter number 10, uPeter uzomthola ukuthi uPeter uma esebuyele eJerusalema, abafundi noma amaJuda aseJerusalema esedoubt ukuthi ama-Gentiles ayiphathi yomzimba kaKristu, i-evidence yesiphiwo sikaMoya oNgcwele nokukhuluma ngezilimi isebenza as i-evidence kaPeter ukuthi ngibabonile bekhuluma nangezilimi, therefore uNkulunkulu bakhethile. Same thing with chapter number 19, these God-fearers, these are special events, they are never repeatable. That's why on the latter epistles, you do not find these kind of things. Ukuthi umuntu uma amukela uMoya oNgcwele kufanele akhulume ngezilimi. Now, sesiqalile ku chapter 2, sayiqeda incwadi yeZenzo. La siphinde sithola khona igama elithi tongues. It's in 1 Corinthians. It's in 1 Corinthians. 1 Corinthians 14, wonke address issue yama tongues and prophecy. Tongues and prophecy, u1 Corinthians 14 wonke ukhuluma ngaleyo issue yama tongues kanye neziprofeto. But number one, here's something I want us to look at. Izilimi zika 1 Corinthians zihlukene nezilimi eziku-Act. Because that's what people say. Azifani lezi, azispecial lezi, and lezi ezinye lezi uPaul asekhuluma ngazo. Asibukeni ukuthi ikhona ni evidence enjalo. Asibukeni ku chapter number 19 ku verse 1 kwa Acts. There's something engifisa sinotice lapho. Qala. Kwathi uApollo eseKorinte, uPaul wafika eEfesu. Esedabulile amazwe angasenhla, wafumana abafundi abathize. I want us to look at something here. Le verse isikhombisa ukuthi uApollos angithi labantu bokugcina ku chapter number 19 weZenzo la sigcina khona ukubona indaba yezilimi ise-Efesu, right? Indawo ise-Efesu. But kufika bani manje eEfesu? Kufika uApollo oqhamuka eKorinte. Meaning uApollo uyipreacher eEfesu, uyipreacher kuphi? eKorinte at the same time. Is it possible ukuthi gift yama tongues explain ngendlela ehlukile by one preacher? I doubt. I doubt. It means ama-tongues esiwathola ku-chapter number 19 should be the same tongues esiwathola eKorinte. Why? Because these churches were found by one man, Paul. Number two, they share one preacher, Apollos. Ubani bengachaza ama-tongues ngowahlukile? Meaning ama-tongues esiwathola ku-1 Corinthians 14 should be the same tongues akhulunywa kuphi? Ku-Acts 19, which is the gift where uNkulunkulu enikeza abantu ukuthi bakhulume ilanguage abangazange baze bayifunde. Right. Number two, there is a problem here. There is a problem even yet distance between the churches. These churches were neighbors. Ibandla lase-Efesu nebandla lase-Corinth, they were neighbors. It's impossible ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi churches asherisha ipreacher yodwa, asherisha ifounder yodwa, umpostoli owanakekela namabandla munye, uyedwa oshumayela khona phakathi, kunabazalwane abanjengo Prisca noAquila bawa-attenda omabili. But mabefike ngapha ama-tongues enye into, ngapha enye into. It's not possible. It's not possible. Meaning a gift of tongues everywhere. 1 Corinthians and Acts. Gift of tongues is one thing. Ila khona uNkulunkulu epha umuntu ability to speak an unlearned language. But before siya ku 1 Corinthians 14, asibasheleni 1 Corinthians chapter 13. On contrary, 1 Corinthians chapter 13 ozosinikeza enye into ebesingayilindele nge-explanation that I've just gave you. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi, kepha ngingenalo uthando, ngiyithusi elikhencethayo nensimbi encencizayo. Noma nginokuprofetha, ngiqonda imfihlakalo zonke nokwazi konke, noma nginokukholwa konke okungangokuba ngigudluza izintaba, kepha ngingenalo uthando, angiyinto yalutho. I want us to underline lapha ku verse 1 ukuthi kukhulunywe ngezilimi zani? Zezingelosi. And most people will tell you ukuthi leziya izilimi lezoyisho, yes, ku Acts, but this time no, these are languages of angels. That's why sikhuluma into engazwakali, ingelosi ezi-understandayo le language. These are languages of angels. But ulimi aluyivumi leyo nto. Igrammar uPaul abhale ngayo la ayivumi leyo nto. Number 1, uPaul uthi noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi, kepha ngingenalo uthando, ngiyithusi elikhencethayo nensimbi encencethayo. Number 1, into okufanele si-understand ukuthi uPaul here is not trying to define tongues. Akuyona le inhloso kaPaul ku chapter 13, but uPaul into ayenzayo uchaza uthando, hayi ama tongues. I-context la is love, not tongues. And Paul, into ayenzayo, uthatha all the impossible gift and he compares them with love and says, love remains. Asuyeke uverse 1, ke sidlulele ngenzansi khona uzoyibona into engishoyo. Noma nginokuprofetha, ngiqonda izimfihlakalo zonke nokwazi konke. Ukhona umuntu onjalo othi wazi imfihlakalo yonke? Akaphuma obala simdumise ngoba uNkulunkulu phela loyo. Sazi ukuthi uNkulunkulu yedwa omniscient. uNkulunkulu yedwa wazi konke. But uthi uPaul, noma nginokwazi konke, nginokuqonda konke, nginokuprofetha konke, bese kodwa mangingenalo uthando. Meaning uPaul into akhuluma ngayo la, ucompare gift. We compare nani? Nothando. And he says uthando lwami. Asidluleni seku verse 3. Okay, kukhona ku verse 2. Noma nginokukholwa konke. Wow. Having all faith. I wonder what kind of faith is that? All faith, nokukholwa konke. Noma nginokukholwa konke, ngangokuba ngingagudluza izintaba. Mina ngokukholwa kwakho, mangabe unokukholwa okungakwazi ngisho ukugudluza izintaba. Bese kodwa uma ungenalo uthando awunto yalutho. Verse number 3. Noma ngabela abampofu konke enginakho. Well, izwi liyafundisa ukuthi sabela abampofu, kodwa hayi konke onakho. Konke. There's nothing outside of all. Mawuthe all, you mean there's nothing. Ungasaluhamba nqunu, ungenandlu, ungena, because unikele ngani? Konke onakho. But into esiyibonayo uPaul wenza njani? Uletha igift exaggerated, ayenze njani? Ayicompare nothando. Athi noma ungaba negift enga-exist, kodwa uma ungenalo uthando, you are nothing. You are nothing. Asibuyeleni kuverse 1. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi. It's the same tone. It's exaggeration versus love. Ihaba licompare nothando. Paul is not implying here ukuthi khona angel, khona i-language yama angels. You know why? In New Testament and Old Testament is filled with angels among men speaking the languages of men. Ezulwini kuthiwa ingelosi zithi ungcwele, ungcwele with the languages that people understand. There's no evidence in scripture ukuthi khona i-language is separate for angels. Ayikho into enjalo. These are languages. Asibukeni uPaul e-addressa khona ku chapter 14. Cekwane will tell you so phendula kuze kukhathale izandla. But before say chapter 14, asiyeni ku Romans chapter number 8. I love this. I love this. Because these are texts that deceive people so easily. Wonke umuntu ukhuluma ngama tongues because of this text. Chapter number 8. Verse number 26. Ngokunjalo umoya uyasisiza ebuthakathakeni bethu. Ngoba sikwazi singacela ngokufanele, kodwa umoya uyasikhulumela ngokububula okungena kuphunyisela. Noma sengikhuluma ngamathanga ngiyabubula. This is not a language, but ngenzani ngiyabubula manje. That's what I'm doing, ngiyabubula. Ukhona wakwezwa lento enjalo? Ngangingayizwa mina. I've heard ukuthi uma ukhuluma ngamathanga uyabubula, awusakhulumi kubantu, uyabubula. But asilifundeni kahle le verse. Verse number 26. Ngokunjalo umoya uyasisiza ebuthakathakeni bethu. Ubani osisizayo? Umoya. Ngokuba sikwazi singakucela ngokufaneleyo, kodwa umoya uqobo wenza njani? Uyasikhulumela. Meaning umoya wenza njani? Thina sikwazi ukukhuluma, but umoya wenza, speaks on our behalf. Zwana ukuthi masekhulumile wenza njani? Ngokububula okungena kuphinyisela. Umoya obubulayo, hayi umuntu. Umoya sicelela ngokububula. Meaning lokububula ama groanings of the spirit, not ama groanings abantu. Akusukububula kwakho ukuthi umemeze ukhuluma into engazwakala egameni lokuthi uyabubula. It's not you. Kuthiwa thina sikwazi ukuzikhulumela, ngithi yenziwe umehluko phakathi kwakho nomoya la. Ukuthi thina sikwazi ukuyikhulumela, kodwa umoya osikhulumelayo. And uPaul proves it ku chapter 14. La khona uPaul addressa khona ama tongues in ngendlela very very intense. Ingixelele ngesikhathi conference. Verse 10 ka chapter 14. La khona wonke umuntu izilimi ezithatha khona. Zwani ukuthi uPaul uthini on that very chapter. Kukhona inhlobo noma zingahle zibe ngaki zokukhuluma ezweni. Yabo uPaul la akafuni ngisho ukuthi izilimi, because uzogijima wena uthi hayi, uthi inhlobo zokukhuluma. Mina ngumuntu uma ekhipha izwi, ziningi inhlobo zokukhuluma umuntu azenzayo ezweni, right? Kepha akukho olungasho lithize. Meaning ikhona yonke indlela yokukhuluma, but ayikho into meaningless. Ayikho into ekhulunywa nje ukuthi le i meaningless le. Asiyazi ukuthi isho ukuthini, yaziwa umoya nezingelosi. There's no such things. Verse number 11. Ngakho ke uma ngingakwazi okuqondiwe ngokukhulunywayo, ngiyakuba ngowezizwe nje kokhulumayo, nokhulumayo abe ngowezizwe kimi. Meaning if I speak in a language that you do not understand, ngiyiforeigner kuwe nawe uyiforeigner kimi. We do not understand each other. Ngokunjalo nani lokhu nishisekela iziphiwo zamoya, funani ukuba nibe nazo kakhulu ukuze kwakheke ibandla. You get this? Funani iziphiwo zikamoya ukuze nenze njani? Kwakheke ibandla. Hayi lezilimi ezibubula emakameleni. Zonke izilimi zisebenza ku corporal, I mean zonke ama gifts asebenza ku corporal worship to edify the church. Right? Verse 13. Ngakho ke okhuluma ngezilimi kakhuleka kuba humusha. Wow. Okhuluma ngezilimi kakhuleka kubenze njani? Ahumusha. Why kufanele ahumushe? Because akusiyi language enga understandeki le. But into kufanele ikhulunywe abantu bayenze njani? Bayi understand. Into kufanele bakhulume abantu bayi understand. Umfowethu izolo ukhulume ngokuprofetha. Uchaze yonke into ngokuprofetha. I want to tell you, once tongues are interpreted, they become prophecy. Why? Because uNkulunkulu sekhulumile. uNkulunkulu okunikile ngithi ama tongues. uNkulunkulu okunike utterance ukuze kwakheke ibandla ngithi. Once it's interpreted, it's now equivalent to prophecy. Meaning it's God speaking. If we say this gift siyayifuna ukuthi ibuye ebandleni, kube khona okhulumayo nohumushayo, asiphatheni izitepla sonke sizona speaking. God is speaking. Alikho izwi likaNkulunkulu elingaphezulu kwelinye. Uma umuntu eke wathi uNkulunkulu uthe kimi, phuthuma nepeni. Write that down. Why? Because iBhayibheli liwukukhuluma kukaNkulunkulu, lilizwi likaNkulunkulu. Uma umuntu ethi uNkulunkulu ukhulumile, yo, hey, that's a big thing. It's a big thing. Uma uzobuyela kwi-charismatic church, hamba uthenga istapler namaphepha. Go and add, go and add. After revelation, fika la ungafika khona, but add if uNkulunkulu eshilo ngempela. Right. Ngokuba uma ngikhuleka ngezilimi, kukhuleka umoya wami. Oh, nice one. Uyayizwa ke lento? Akukhuleki mina, umoya okhulumayo. Uma ngikhuleka ngezilimi, kukhuleka umoya wami. Kepha ingqondo kayinasithelo. That's why ngingayi understand into engikhulumayo. Ingoba kwenza njani? Ukhuleka umoya wami, kodwa ingqondo injani? Ayinasithelo. I understand ingqondo ukuthi kwenzakalani. Sekuyisikhathi la umoya esethathe over. Level yokuzikhohlwa, the highest level. La khona sekuthiwa zikhohlwe mzalwane. Zikhohlwe ukuthi ubani, hamba oduka kamoya. Ingqondo ayisenasabelo, sekusebenza kuphela ubani? Moya. Umoya. Verse 15, nangu uPaul esinikeza icommand. Kunjani pho? Ngiyawukhuleka ngomoya, ngikhuleke nangengqondo futhi. Uthi uPaul nayo into ofanele yenzeka, pray ngomoya, uphinde ukhuleke ngani futhi? Ngengqondo. I can never forget, I know I've said this over and over again kubantu engishumayela kubo, ukuthi I once heard umuntu ekhuleka ethi siyabonga Jehova Abednego. And uma ngiya kuye ngimbuza ukuthi yini uJehova Abednego, uthi I was in the spirit. And God is mocked. God is mocked. God is mocked. Ngiyawukhuleka ngomoya, ngikhuleke nangengqondo futhi, ngiyawuhuba ngomoya, ngihube nangengqondo futhi. Ngizokwenza lento. Why lento ngizoyenza ngomoya, ngiphinde ngiyenze ngengqondo? Why ngingahlukanisi umoya nengqondo? Why bazohlala bendawonye? Zwana ukuthi ngobani. Uma kungenjalo, nxa ubonga ngomoya, lo sisikhundleni sabangafundile angasho kanjani ukuthi amen ekubongeni lwakho lokho engakuzwanga okushoyo? Mina uma ngifika la ebandleni ngikhuluma yonke igibberish language engazi exist, and I say amen with amen to what ungezwanga. Because the reason why one person prays, it's because kukhuleka umuntu oyedwa, ibandla le expected ukuthi lithi amen because in heart belikhuleka nalowo muntu. Belivumelana nayo yonke aspect ye prayer umuntu kade eyisho. That's why ibandla lonke lithi makube njalo, because we all agree in that prayer. Uvuma kwini ke masuthi amen kade ungezwanga? That's our first point, the nature of tongues. Yini ama-tongues? The New Testament gift of tongues. It's where uNkulunkulu, nahleka uma ngithi point, first point. Nayifunda incwadi yeZenzo ngithi uPaul washumayela indoda yaze yawa phansi, ngithi Zenzo. Yafa, wayivusa uPaul, wenza njani? Wabuyela washumayela. Koshaya indoda phansi namhlanje. Our second point is the need for this gift. Need for this gift. Why kunesidingo sale gift? Kwi early church le gift ibinesidingo ekuthiwa si threefold, meaning ibidingeka kuma aspects amathathu kwi early church le gift. Number one, this is a gift ebisignifier I judgment to the unbelieving Israel. Number two, this is a gift ebikhombisa a blessing to the Gentiles. Number three, bekuyi gift ekhombisa i-authority yama New Testament preachers. Why is it judgment? Why is it judgment? It is because uNkulunkulu kwi-Old Testament into abeyenza now and then ukuthi uNkulunkulu uma ejaja noma uNkulunkulu uma ehlulela uIsrael ubezowahlulela ngokuthi aveze i-gift of tongues. Ayikho new kwi-New Testament i-gift of tongues. It was there in the Old Testament. And we have to understand ukuthi ibiyini futhi kwi-Old Testament. Same thing. It's when people speak unlearned language and Jews will not understand. That's why le gift i-judgment kuma-Jews, because uNkulunkulu unikeza abantu ukuthi bakhulume in languages that Jews do not understand to show ukuthi uNkulunkulu is judging the nation. Let's look at Jeremiah chapter 5. Ningivale bahleli be-conference. Jeremiah 5 verse 15. Bhekani, ngiyakwehlisela phezu kwenu. Ngiyakwehlisela phezu kwenu isizwe esivela kude. Nina ndlu kaIsrael, usho uJehova. Isizwe esinamandla, isizwe esidala, isizwe ongazi ulimi lwaso nongezwa lokho abakukhulumayo. uNkulunkulu lo obekade jaja isizwe sakwaIsrael. And uma ujaja uIsrael bekwi captivity ngalesikhathi. And uNkulunkulu uma ekhombisa ukuthi judgment yakhe izoba njani, uthi I will bring people abazokhuluma ilanguage that you do not understand. That's why in Acts 2 uzwa amaJuda ethini badakwe iwayini lapha, because they do not understand. Signifies the judgment to the Jews. Ukuthi they have rejected God once again. And uNkulunkulu is extending the invite of the gospel to the Gentiles. Right? Isaiah chapter number 28. Isaiah chapter number 28, verse 11 to 12. Chapter 28, verse 11. Yebo, ngezindebe ezingingizayo nangolunye ulimi bayakhuluma kulaba bantu. Meaning uNkulunkulu again umemezela ijudgment phezu kaIsrael. He says ngolimi ngeindebe engingiza nolimi engingaliqondi lwabanye abantu ngiyawukhuluma kulaba bantu. Meaning I will speak to the nation of Israel. And kuyoba njani? Verse number 12. Akade esho ukuthi lokhu kungukuphumula, phumuzana abayethileyo. Lokhu kungukuhlunyelelwa lapho abangathandanga kepha abathandanga ukuzwa. Le ivesi leli umprofeti uIsaiah afothela ngalo ngamathanga. He says I will bring abantu abazokhuluma into engingayi-understand. Uma besebekhuluma into abangayi-understand laba bantu yini eyokwenzeka? Noma kunjalo niyukuzwa. If you think this verse ngempela siyithathe kwi-context, Paul is quoting it in 1 Corinthians 14. 1 Corinthians chapter 14, verse number 21. 1 Corinthians 14, verse number 21. Emthethweni kulotshiwe ukuthi, uquote leli verse, ngabantu bezinye izilimi nangezindebe zabezinye izizwe ngiyakhuluma kulesi sizwe, kepha noma kunjalo abayikungizwa, kusho inkosi. This very same verse uPaul uyayiquote kwi New Testament, saying ukuthi le gift yokuthi, I mean le judgment uNkulunkulu abeyipronounce kuIsrael is the very same judgment uNkulunkulu ayipronounce kwi New Testament. And they explain Paul. We explain Paul usinikeza, uyakhomenta kuleli verse ukuthi lisho ukuthini. Asibukeni ku verse number 22. Njalo ke izilimi zisibonakaliso kwabangakholwayo kungesikho kwabakholwayo. This is a judgment to unbelievers. This is not a gift yokuenjoya nje ama-believers meyihlanganyele ukuthi asikhulu, but this is a gift that signifies judgment to the unbelievers. Isibonakaliso hayi kwabakholwayo kodwa kwabangakholwayo. Paul is explaining ukuthi uIsaiah eqondeni. Kepha ukuprofetha kuyisibonakaliso kwabakholwayo kungesikho kwabangakholwayo. Zwana ku verse number 23. Paul is really wayekhuluma eqhamuka enkosini. Ngakho ke uma ibandla lonke libuthene ndawonye bakhulume ngezilimi bese kungena abangafundile noma abangakholwayo, abazi ukuthi niyahlanya na. Simple logic, simple logic. Nengane encane iyayibona leyo nto. Nisendlini nonke nikhuluma into eningazwani ngayo. And kungena umuntu ongazi ukuthi kwenzakalani la. Akasho ukuthi yinhlanya lezi ezihlangene la. I tell you, zikhona ke inhlanya out there kwi charismatic movement. Zikhona. Zikhona. And yona lento uPaul asivezela yona la. And uPaul into ayiveza la ukhipha igift yama tongues in the church. He says akusiye yebandla, akusisibonakaliso kwabakholwayo lesi, kodwa isibonakaliso kwabanjani? Kwabangakholwa. Meaning akuyona into yokuthi ibandla malihlangene bese liyayenza ndawonye le. Zwani uPaul ukuthi uthini. This writer. Verse 18. Ngibonga uNkulunkulu ngoba ngikhuluma ngezilimi kunani nonke. Zwani uPaul uthi yabona makhulunywa ngale gift, I'm an expert. More than all of you guys here at Corinth. I'm gifted. But zwani ukuthi uthini uPaul. Kodwa ebandleni ngingathanda ukuze ngifundise abanye kunamazwi ayizinkulungwane eziyishumi ngezilimi. Paul says in the church I'd rather speak 5 words azwakalayo than 10,000 words in tongues engawa understand. Why? This is not a gift okufanele isetshenziswe phakathi ebandleni. This is a gift eveza judgment upon the unbelieving Israel. Number 2, this gift, sikhuphule pace. This gift is for blessing. Le gift ibiveza i-blessing. I-blessing kubani? Kuma-Gentiles. Meaning ama-Gentiles akade ngaphandle kombuso kaNkulunkulu. Le gift ibikhombisa ukuthi nabo sebeyiphathi yombuso kaNkulunkulu. That's why uNkulunkulu anikeza abantu i-utterance nokuthi abantu bakhulume izilimi zawo ama-Gentiles to show them that they are really part of the kingdom of God. Ama-tongues are therefore a sign for that. Ayi-sign yaloko ama-tongues. And ibuke lento kwiZenzo chapter number 2. It says, these are same verses, but we are looking at different things. Izenzo chapter number 2, verse 5. Kepha kwakukhona abaJuda abakhile eJerusalem, amadoda akholwayo ezweni lonke, ezizweni zonke eziphansi kwezulu. Right? Abantu bonke laba abahlangene ezizweni zonke ezakhile phansi kwezulu, ngesabala ukuthi kwawabantu abaqhamuka kuphi. Verse number 12, uma sebezwile abantu bonke bezizwe, meaning ama-Gentiles wonke, esezwile bekhuluma ngezilimi, athini ama-Gentiles? Verse 12, bonke bamangala, basambatheka, bathi omunye komunye, kuthini lokhu na? They were amazed, ama-Gentiles. They saw something. Why uNkulunkulu thina singaphandle kombuso wakhe athi uma eletha igift kaMoya oNgcwele bese sibezwa labantu bekhuluma ngolimi lwethu esizalwe ngalo? uNkulunkulu kanti nathi uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu uyakwazi ukuletha igift ngolimi olukhulunywa yithi esizalwe ngalo thina ama-Gentiles. This is a blessing. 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 Same thing eyenzeke ku-Acts 19 no Acts 10. You find the same thing. Every time makukhulunywa ilimi, there was this amazement kuma-Gentiles. They were happy though ama-Jews every time mayebona eba confused ukuthi kwenzakalani, but ama-Gentiles, they were always amazed because this was a gift ekhombisa i-blessing kuwona. Number 3, this is a gift of authority. This is a gift of authority. Why is it a gift of authority le? Because ama-tongues kwi-New Testament uma interpretwa abe equivalent to what? To prophecy. Why? Because it's God speaking, right? Ama-tongues aqhamuka kuNkulunkulu and you interpret a message aqhamuka kuNkulunkulu, therefore it becomes in prophecy. Meaning the gift authoritative. Bekuyinto authoritative lekhulunywa la. And every time mekhulunywa ama-tongues, abenza njani? Abe invite ama-crowds. Every time mekhulunywa ngama-tongues, go back to these books esikhulume ngawo kuma-Acts. We're not going to go back kuwona. Go back ubone ukuthi every time kokhulunywa ama-tongues, there would be crowd gathered. And once kugatherisha ama-crowd, the apostles would minister the gospel. They'll minister the gospel every time. Why? Because this was a sign gift. It was an amazing gift. Akekho umuntu osa-amazwa yilimi eyimenyezwa ematendeni ebusuku silele. It's not amazing. There is nothing amazing ngale nto. Nothing. Nothing. Okunye kuze kuphelele logic ukuthi pa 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 pa. Is there anything amazing ngalokho? None whatsoever. None whatsoever. So, a gift of tongues, as said, ibinesidingo esi threefold: judgment, blessing, authority. Right? Our third point. Unnecessary yini? Innecessary le gift namhlanje. Siyayidinga le gift namhlanje. Ma charismatics, they believe in tongues. And into abayishoyo bathi the reason why they believe in tongues is because the New Testament believers had this gift. Why not singabinayo le gift? And that is a fair question. Akuyona, it's a fair question. Abazali be New Testament laba abebe ne gift yama tongues, why sivala mase kufike kithi? We must have this gift. Kufanele ukuthi le gift ikhona. And that is why they say uma sithina le gift iqhamuka noma yayibelonga kwi revelatory era noma ngalesikhathi khona uNkulunkulu esalethe revelation izwi lingakapheleli, bathi bona niyayidivide ke New Testament manenza njalo. Basola ukuthi we are dividing i New Testament ngendlela yona engazidivide ngayo. Here's a question uma ucabanga uma unaleyo logic enjalo. Uma kukhona umpostoli ebandleni lakho, unayo i-authority elingane kaPaul noPeter? Unayo? Mengenayo nawe uyadivide. Yini umehluko? Ngoba phela if le nto ihamba ndawonye nabapostoli banamhlanje ababhala incwadi, right? Zamukele kwicanon. Why abanamhlanje bangakwazi ukubhala? Because you are dividing now. We must make that line ukuthi ikhona i-revelatory era, ikhona i-apostolic age ne-post-apostolic age. And we do not live kwi-apostolic age, we live kwi-post-apostolic age. Esikhathini la sesidlule khona isikhathi sabapostoli. We must admit to that. Otherwise, zikhona izinto ey'ningi esingeke sibe consistent kuzo. Right. So, le gift iyadingeka yini? I'll quote one scripture and make a case ukuthi iyadingeka yini. 1 Corinthians 13, verse 8. As I said, ekuqaleni bazalwane, uPaul ku 1 Corinthians 13 akakhulumi ngama-tongues, kodwa uPaul ukhuluma ngani? Ngothando. And again here, I'm not saying Paul is trying to prove his cessation, because akuyona idea kaPaul. uPaul is here teaching about love. But while preaching love, he makes a case for ukunqamuka kwelimi. Verse 8. Uthando alisoze lwaphela. Kepha nokuba kukhona ukuprofetha, kuyawukhawuka. Nokuba kukhona izilimi ziyakunqamuka. Nokuba kungukwazi kuyawukhawuka. There are two words asetshenziswe lapha. There is a word "pass away" kwabafundela esiNgisi, especially ESV. Kukhona igama elithi i-knowledge kanye ne-prophecy, they will pass away. Ebese only in tongues khona igama elithini? Cease. La okunye kuyokhawuka kodwa ilimi ziyonqamuka. Asehleni sifunde le verse. Ngokuba sazi ingxenye, siprofetha ingxenye, kepha nxa sekufikile okupheleleyo, lokho kuyingxenye kuyawukhawuka. Labuya igama elithi ukukhawuka. Leli gama elithi ukukhawuka libuya nani, bazalwane? Libuya cause ziwu-two izinto esinikwa zona ngenhla kuthiwa ziyawukhawuka, ngithi ukuprofetha kanye nani? Ukuprofetha kanye, yes. Then ulokhuzana after ulwazi sanikezwa ama-tongues. Kwathiwa ama-tongues, they will do what? They will cease. But kuthiwa mhla sekufika okupheleleyo, lezi zinto ziyokhawuka, meaning lezi eziwu-two ezimenshiniwe, they will do what? They will pass away. That's not the point. I'm not trying to prove a cessation of knowledge or a cessation of prophecy. Our dear brothers have done that. What I want to speak on is tongues ceasing. Ukuthi uthi izilimi ziyokhawuka. And leli gama elisetshenziswe lapha, number 1, elithi kuyokhawuka. NgesiGreek lela gama uPaul abhale ngaso la, alisho ukuthi khona into ethize yoqeda izilimi, alisho ukuthi khona into ethize yofika. Of course it will be by intervention kaNkulunkulu, but alisho ukuthi khona into ethize yofika ukuze kunqamuke izilimi, but lithi izilimi ziyazinqamukela zona. That's what it means to cease, it will go away. When bese kubekwe kunye kuthiwa kuyawukhawuka, lokho kuthiwa kuyawukhawuka kuthiwa kuyokwenziwa njani kona? It will pass away. Mangathiwa ngiqala indaba ka-perfect, singaphuma kusasa, because it's debatable ukuthi what is perfect. Some are saying Christ is the perfect, some are saying scripture is the perfect, abanye bathi maturity of the church is perfect. I lean to that. Abanye bathi eternal state, mase kufika ezulwini kona perfect loyo, right? I'm not trying to preach ukuthi umuphi perfect, but I want us to look at the issue of tongues, ukuthi tongues will cease without anything coming, without the perfect coming. It will cease ewodwa ama-tongues, and they'll cease permanently. And into esiyaziyo, according to this verse, tongues will cease before the perfect comes. They'll cease. Though ekhona ama-questions ongawabuza ukuthi when and how, Paul is not answering that la. And I cannot go beyond scripture and try to give you answers. Scripture singawaningi. But what I'm saying is Paul is making a case ukuthi tongues will cease. Tongues will cease. And uma ekhuluma ngokuthi tongues will cease, nayo into ekufanele siyinotice. Kuma late epistles, uPaul wabhalayo wabhalela amabandla, there is never a mention of the word tongue again. Liphela la kuKorinte, awuphinde ulizwe kuma later epistles. Epistles like Ephesians, Romans, 1st and 2nd Timothy, lawa later on, you hear nothing about this. You hear nothing about prophecy. Yinto isizwa teach. Teach. That's an instruction umpostoli ayinikezayo, eseyinikeza amadodana akho Titus noTimothy. Into osuhlala uyizwa manje sethi fundisani. Qaphelani ukufunda nokufundiswa kwezwi. Ukufunda nokufundiswa kwezwi. And lezi zinto ezumfowethu Nomene ke wayichaza lento ku Hebrews. Let's look at Hebrews 2 verse 3 and 4. Thina siyawuphunyuka kanjani uma sidebesela ukusindiswa okungaka na? Okwakhulunywa kuqala ngenkosi. Follow the sequence. Ukusindiswa kukhulunywa kuqala ubani? Inkosi. Kwaqiniswa kithi yilabo abamzwayo, abapostoli laba ngithi. uNkulunkulu efakaza kanye nabo. You get that? This is a very late epistle. But already lo mbhali mayesekhuluma ngama signs and wonders and all these supernatural gifts, akasayibali ngesikhathi sabo, usethi efakaza nabo. As early as in the first century, some were saying those gifts were for the apostles. That's why Clement of Rome akhulume kanjalo athi we cannot even speak your authority because uPaul umpostoli and we are not. Early disciples, they understood ukuthi there were some gifts obekufanele size ne-revelatory era, and I have a deep conviction ukuthi igift yama-tongues yasiza mhla kufa umpostoli uJohn, the last apostle to die. Mhla efa, this gift ceased. I believe ukuthi igift ebibelonga kwi-apostolic era, this is a gift ebibelonga kwi-revelatory era, because beyingasekho enye into efunwe irevealwe futhi again, bingasekho enye into okufanele ichazwe futhi, but abapostoli bese bechaze bonke, basinika the whole counsel of God through the scriptures. These sign gift had to stop. They had to stop. You ask me how and why. Uma ngibuza why, ngizokubuza ukuthi why did they stop after Moses? Why did they stop after Moses and Joshua? Why did they stop after Elijah and Elisha? Why? Why manje mase sithi they will stop after Christ and the apostles kube inkinga? Because throughout the Bible we see evidence of this gift ceasing. Every time kusuka revelatory era, this gift cease. And kwiBhayibheli, between Malachi and Matthew, we have a space of about 400 years. No prophet. Akho prophet, akho lutho. It's just silent. They're just reading the law of Moses. And when we say it's that time, kuthiwa it's alien eBhayibhelini into enjalo ukuthi khona ngaba khona ama la ngekho khona ama miracles. These are sign gifts. These are gifts which belong kwi-revelatory era. And here's the last evidence, the evidence of church history. Throughout church fathers, they have said this gift was for the apostolic age. Kusuka kuJohn Chrysostom wenza that very same comment. UChrysostom wavunyelwa uSaint Augustine, benza those very same comments saying this gift is not for this age, but it's for the age of the apostles. Abuye nini ama-tongues? 1900, 1900 e-Azusa, la khona kwahlangena abantu bethi kunemvuselelo, and they start speaking zonke lezi zinto, ama languages which they do not understand. La kuqale khona i-charismatic movement. I do not want to get kwisermon yomunye umuntu because someone's going to speak on that, but that's where this gift came back. But all the church fathers, they say nothing about this gift. Why? Because it's not there. Yiphi ifazi bokugcina? It's us. It's us, brothers who are open but cautious. Stop it. It's not going to come. Stop it. It's not going to come. Some people are saying, yes, we are open to it ukuthi ngenzeka, but le ema-charismatic akusiyo, akusiyo. We are the living testimonies ukuthi le gift ayikho namhlanje, right? Ukhona umuntu ongathi ngangayibona exercise njengoba izwi lichaza la? I don't think so. That makes us evidence, living evidence that this gift ceased. In honor to this gift, dear brothers and sisters, asiyi-honorisheni le gift, siyi-allow indawo yayo, indlela ebekufanele isebenze ngayo. And again, as umfowethu Norman has said, we are not limiting sovereignty kaNkulunkulu. If God wishes ukuthi anikeze umuntu ukuthi akhulume in whatsoever language athanda, God can do that. God is sovereign. Yini into esisho la? There is not a gift. There is not a person othi, "Mina, I'm gifted to speak in tongues." Asinayo umuntu onjalo. Gift ceased. UNkulunkulu mefisa ukwenza imiracle namhlanje angayenza, bazalwane, but akekho miracle worker. That ceased with the apostolic age. And lento i-attack to scripture, i-attack kwi-Christian faith. Simokhwa nangayo ama-charismatics asenza ukuthi simokhwe ezizweni nabantu abangakholwa nabazinye iy'nkolo. This is where they mock Christianity, in the misuse of this gift. Brothers and sisters, let's honor this gift. Si-honorishe ngoku-admitha indlela uNkulunkulu ayichaze ukuthi isebenza ngayo. Si-honorishe nangokurebuka labo abayimisuse-ayo. Si-honorishe nangokubashiya abayimisuse-ayo. Ngeke uze ubayenze ukuthi bayiyeke. Leave them. That's the greatest evangelism. Ayikho evangelism ekhombisa ukuthi the way you so serious ngalento, you can part ways with these people. Let's honor this gift. Let's pray.